Fáilte go Cruthaigh, pud créile a bhreaníonn ar na ceann ródathe atá cruthú tugraí agus gnólachtaí ullmhíonach trí Gaeilge. Is mis dahí de bot léir, clár bhanistóir ó Gaeilge trí sé cuaig. Clár nuálaíocht tanga úrás áitiúil bailíoch lia. Tá ag tús ré nuad an Gaeilge, ré na cruthathóirí. Fálamóis an na céile agus cruthómas le céile, taucií leis an aige mar críomhhaointe de. Inniu tá Louisa ní Éideáin, cruthathóir leis an cnúsacht grinn GaelGáirí. Fáilte seach, Louisa. Gur mágad gaí. Anna, so just inistún beagán beidir faoi do chúlar pásanta I dosachama. So Louisa ní Éideáin is anam dom, tógach dúsceart Kildare mé, agus níadum an ollscoile ágáil hu mé obair Harlar, hu mé cuid don Generation Emigration an sin hart gáhíle sa seacht, agus hu mé Harlar fa deblína ag obair sa bhairgéocht go den mhórcuid ag gálacht idirnáisiúnta an sin tháinig mé bhaile 8 bliana ó hin agus ceantas na fána gur tháinig mé ras go héir ná gur mé géirí má fáistí a thugáil le Gaeilge agus sin ceantas nuair gur ar mar bhrú is dócha teach do bhaile agus tá mar raisianis tá mé maiile á clia agus ag obair ag tógáil cluine agus cumála sin ag denmh rinseoirí simúla tásúlagum agus cruthaigh las muid an obair léo. Anna agus tucha muid ag reintan a rudí sin wa seo go an tamlín ach is ó an príomhrud atá muid chun dír ar aniu ná chuna GaelGáirí, so da daoine am sin nachúlairí faoi GaelGáirí, just inis dom beagáín faoi. Cinnte, so GaelGáirí is grúpa ground atá ann, so grúpa fuirseoirí nó stand-up atá I gceist agus denan muid stand-up nó ground go thomláin as Gaeilge. Cruthaigh an grúpa thart beidir 10 bliana ó hin inis, agus is dócha an slíos fearr le smaoine bhar ná 6 collective do dhaoine agsúla tá rint daoine a bhí ann ón tús, tá daoine nua tar éis seach den daoine ar bhadra óg bheithe teachtorna ag an am gur Cruthaigh agus inis iad mar bhui lornach so bín giganá dhéanamh a going san ord cahar dar nóí ach cumála sin ar fud na tíre cumá. Anna, himúil ar fad. Agus inis dom beagáín, so is tócha go bhfuil tusa písa beag nabhchaidánach dus na daoine atámad cinnéna leabhart le sa bhéad is bhí GaelGáirí cinlín ar bhun nuair a tháinig tú isteach sa scéil is tócha le mún le beagáín difriúil sa bhéad is gur kind of is tócha íhananta ócádach níos mú a bhí ann agus bheith si rialta go má le beidir ar bheith méasúil ach tá tú hain is cúpla lena tar éis teachtasteach sa scéil agus tar éis sé a bhoga kind of I dro an kind of collective beagáín níos mú, so inis don beagáín faoin eistir sin. Yeah, is tócha go bhfuil lethnú denta ar inis, so muiscéil farsan féin á hui mé go géig le linn an dín glasálas an céadúir dul go aon ócáid so síalta ar fear tamil fada agus óan pí murachú a bhíon sig denmh annachcuid an agrúchan agus ceannas na bunathirí den grúpa dúirte aine bhfuil sim acu trí le bhaint as seo tar agus leirling agus bhí gáglin a fianna óta gom agus ní ra mór an óla go méid an am sin agus bhí mé lán le féin bhaoine agus bharseil mééis ús agus dúirt mé leis bhlam sa tríle bhaint seo agus bhain mé trí las dairí ceircolóir lumas dócha agus curach lán áilterim Rome ann, so tá daoine eile an buinte chumá ar nós Aideen McQueen agus is fuirseoir lán aimseoirí idir sasanna agus ar fud na háite as béirle den mórcuid ach thug siise an tacaíocht dumsa ach go háirithe ag an tús agus denan muid ar fad iireachtas dócha do daoine nua atá ag géirí tríle bhaint as maná ach go háirithe cabhra thuirt dómh don céad set iad féinna olbhú agus formission tacaíocht ó chuoine ag an am agus just ó sin is dólam ghfuil an ground níos láidir go generalta tá níos mó sima sa stand-up inis ná mar a bhí 5 bliana ó hin fiú má fecinn tú as béir le Freisin, so leis an lethnú sin tá níos mó simig daoine dhéanamh as Gaeilge Freisin agus is dólam der bhór an fáilte sin a chur a Rome ag óhan agus Aideen agus daoine eile daoine fiú beidir go bhfuil 6 áireach faoin é anamh as Gaeilge deirtí tá Gaeilge agamach ní lis go múil sé mac go leir dul ar an stáide tá muid géirí an meonn sin a athrú Freisin agus bhfuil tar agus
buin triail so tá daoine a bhíonn sig fuirseoirí as béarla inis agus seans nach meic is a got gur GaelGáirí Éideáin nó GaelGáilige acu ach tagann siad agus déanann siad settling as Gaeilge. So le linn seachtain na Gaeilge, if you annach with daoine lin go bhfuil is caller who sa ground béarla den mór a colm O'Regan mar hampla Eddie Malarkey, Julie J ar nóí a bhí Portach sa factas náisiúnta. So daoine mar sin agus daoine ag tustiú amach beidir go le gaiirí go maith le ar TikTok agus leis dearn mud leisir tar agus buin triail as tríno med the dhéanamh ar an sáte. Anna bha. Agus inis dom an sin faoi is dócha nóir a coolla tú faoi kind of ground trí Gaeilge an céadú raibh tú like, oh yeah, that's a no-brainer, nó raibh tú like, Yeah, no, ceapnig gur jaasmuoin a bhí ann. Dumsa bhí méid rééis bheith th leir fe de bliana, so ní raibh mór an Gaeilge á leirte gom, de bhíh méid éisteacht le rudaí ach ní raibh méid sáte down na Gael mar a rau, rih dum an tíre ágáil. So dumsa agus sean rud a bhulam do ghoine eile, graun as Gaeilge is bailach an éasca dul ará sé dangáil leis an teanga, mar ní gádat aon rud a dhéanamh seachas éisteacht. Tá sé níos deachra beidir dul go rud éigen go gaithí tú córa agus nó go gaithí tú bheith leirt, ní gádat ach bheith go síon sin násaí can tosaí arrátíosca tos ní cins na fuirseoirí ag leirt leat, agus bíag éisteacht agus is bailach das isteach agus dumsa leis an béileas agus na nósanna atá aguing in air an module scéalta insint is ar nóí go mbeadh graun as Gaeilge ann agus bacóir go mbeadh sé go má, right? Mar tá na tréine sin aguin in átainna eile. Agus cé go tábhachtach is atá sé go mbeadh graun a dhéanamh trí Gaeilge, mar is ook a current ground go mór le discourse a paibli sa bhéad is bitter as féidir rudí rá státe nach der tú as an státe agus ceapan daoine go sin granmhar amantí beidir ní ceaptí go sé granmhar an éoncur agus dócha chuirn séad a machnamh agus sin is cuiban lo méid leabhart le Éideáin agus ón ar bhíidir chuine bh tosnú amach agus sin ceann na móradí is bhfuil bhálinn daoine a chuir ag smaoineh agus a caint faoi rudí nach bhfuil sa discourse a feibli láthar na huaire. Is ce go tábhachtach sa tá sin meú. Well, Dorlums agus tá dearcha difriú le gachéin if bhí cadtá si de géirí a dhéanamh agus idir státe ach dumsa tá a géirí go mbeadh daoine a gcuire ach an ládar ceann agus iad beidir ag glanasú sa chistin go smaoiníonn siad. Tá céim fágad orlíonn se sin nó is rud níl se sin chothrom go míonmuid. Ghfuil puinte níos láidir nó níos móla déanamh an faoin politic nó faoi cuasaí sosiálta nó pérodé. So stólam go sé Harbheith tábhachtach mar tá le ground nó satire de dhí is suchaí dorlumsa agus ceapam a dhéanamh as Gaeilge ní héagúil na tuairimí céine ag gachéine mar go leir an si Gaeilge ar nóíil ach tá rint shortcuts go féidir le a dhéanamh is tócha. Dorlumsa níl éon taide den tag mar seo mhór an féin. Tá tú ag leirt le daoine agus gur Gaeilí ar fad. Tá seans go bhfuil níos mó aithne acu ar star na tíre star publictánach beidir, right? Níl mé denmh measúchan ar cad a chredan siad go polúil ach tá sé níos éasca jocanna dhéanamh mar sin gan an míú céine seans go meirt a dhéanamh agus tú a dhéanamh trí bhéirle nó le pobl níos idirnáisiúntaí. So agus tá sin anna himimiúil ar bhealach chus feictar dom go minic bí mu ag cloisiom daoine rá ó testíon weim díireacht na rudaí atá mu a déanamh trí bhéirle a dhéanamh trí Gaeilge ach is dóchan rud atá tusarrá is No, ní sé díireach mar an ggéine. Agus sinna eicem tá daoine ag géirí rudaí cosúil lena rudaí a déanann siad a méarla a dhéanamh trí Gaeilge, bud níl siad a géirí astrachan. Tá siad a géirí nuance. Sin é agus tá rint rudaí brahan sé ar an ábhar. Tá rint rudaí gur féidir leat a astrú agus eibríonn sé mac go leir. Agus dólam tá tú ábalta dearcha beagáín agsúla thugáil. I mean, má chreidan tú sa rud sé dearan an daoine a ghfuil gáú trí teanga ach a ghfuil pásan tucht beagáín difriúil achús na teangacha agsúla. Agus braham se sin
gothirthe agus mé an státe gohfuil mé beagání difriúil as Gaeilge ná mar atá as béle. So nóí aithríonn sin cad a bhín sa rá go cad a scríbann tú agus marúirt méid tá caithfidh tú ghlacha leis go bhfuil méid áirithe ólas ag an lucht féchanna mar jaall rudí áirithe. So má haon tú seach agus tú dhéanamh ach spéirle agus tá leathan seomra ón Ghearmáin. Bíonirt rudí a ahrú bunathe ar sin ní eibroí an rud céine le daoine ggóil is go faoi policy tíochta na Gaeltachta. Beidir nach eibroí sé sa grúpa sin. So is dólam go gaithí tú é ahrú ach taithníonn se sin lom mar is féidir leat rudí dhéanamh níos skip tá éran agamsa marall ar an cholínachas agus ag an déir luam Lord Balfour. Ní gádam ein míúchanna dhéanamh ar sin le Seomraland. Bhfuil tá isagum go dtéigeann siad an buinte bhí aige le star na Palestína. Ní bhéon cócinnta faoi sin is seomra béirlóirí, seans go méid trucha nó dahad fangéid, so bheicur am sin a thógáil i meach agsúil. Chun an puinte céine dhéanamh má tá sean simú agus is cean na pointí ar rinne ón Macavai óir chat Gaeilge nar bhí seisnistíigh is tá annach chu daoine mna Gaeilge acu an ólas ar fad a fáin siad faoin Gaeilge san daoine Labhraíomar Gaeilge ná óna man béirle agus ghuiil córa anna dhifriúil ar siúl in aige go minic. Tas na córa a bhíon ar siúla méle agus mar an ggéine is túlanis. Is bhfuil siad a chaint faoi rudí anna dhifriúil arís agus tá an rud sin an perspectíocht difriúil sin tá sean simú. Ach aber meach sin fear freisin nuair tá tú smaoinemh faoi caiidantanga na daoine a bheith ann. So is dócha go mbíonn si bheith dul go dtí áit na ára ar nós oireachtas na Gaeilge agus tuigeann tú beidir gacaile duine an sin go mbíonn siad a leabhar Gaeilge chana rialte, but beidir má tá tú a denmh rud ag an catláfa kilcunnig mar hampla, beidir tá tú a fáil daoine a bhfuil Gaeilge bha ag fórmhór acu, but beidir nach bhfuil an sin taithí acu á leabhart le go míonart an chuna ábhar a chuir an iarúnt. Bíon bhí gigaháin bhí bheith chuirann sin exmuoineh ar gigaháin greu agan agus thuúmaidéin agus ní bháin nach mór an Gaeilge ag an slú ach bhí se lá lepáistí agus mar an tain duine ann lepáistí tusa téúsar dús. Tíir mar go páistí agam ní chélín se sin gur go mé ábalta bheith hús ag léimt mar bailed an Paw Patrol nó Payro Day. So caithí tú sin Sky is going to fly. Godíire é má an bhean a Sky ach séar nós aon rud caithí tú bheith smaoineh ar céin lucht féchanna tá agat agus déanann tú iireacht a bheith cinnte ghfuil istigh daoine agus iad go teacht go rud ag an céin cetatá gceist leis tá sé seo as Gaeilge. Agus an sin braithann sé ar tá daoine atá ag fuirseoireacht lumsa a bhfuil caiideán Gaeilge níos fearr acu ná mar atá agamsa. Ráis a beidir go mis beáí níos éasca i hiiscint le roiint rudí ná duine ag an eile. So braithann sé agus is ceist mór ag an chóir rud ag an dá theanga go dhéanamh as agus tá tuairimí agsúla ag daoine mar dhéile sin ar taobháin sais ra nó is imeacht Gaeilge éit omlan as Gaeilge agus is féidir le teacht agus beidir go tuigí tú rointtó agus sin go bra. Nu ar chóir é dhéanamh leithí méile leithí Gaeilge go méich níos mó daoine compórdoch ann agus tá mis idir an dá rud braithann sé ach ceapan go gaiithú an cinenne dhéanamh agus a bheith soléir madidir leis an imeacht féin an imeacht dá theanga é nó mar sin tuidir freistalir ar ghuioine agsúla lei sin is dónam. So éistom beagán faoin differ idir na lucht féchna sin because fecham daoine ammantí a denmh botún ceapan siad beidir go bhfuil imeachtaí go hangach a freistalir chainteoirí léthú Gaeilge ach an taithí atá gom is nach bhfuil sin an cás go minic go bhfuil is óchadaí gá hangach go héintach mar beidir dír se oscailte isteach is saoil ina bhfuil an Gaeilge gimmar rón níos lánaí, but inis beagán faoi bhar daithí le sin. Braithann sé so mar hampla irtar a ring inis is a ríist rudí a dhéanamh tá beidir cóirla na taispeántais in Gael scoil éigean a géirí imeacht a chur ar siúl. Agus de an ná bheith siad a géirí go rud ag an dátheanga chutá ann mar bhfuil an seans go taispeántaí ann a bhfuil ord simachchas a Gaeilge tá siad a géirí go meich na páistí ag fólam trí bhean na Gaeilge ach nach bhfuil an caiideán acu go meich siad ábalta uair go leat a ground a hiiscint. So
is tólam gur féidir an dá rud a dhéanamh agus más gig mar sin é denan mud iirecht is tócha idir na fuirseoirí atá ann go bhfuil sais meascán, right? Beidir bhfuil duine ag an gnéanaíon rud omláin as Gaeilge. Seinim se cúpla érán de an ná, so ar a leid muna higann siad cadatá rágam le fáin siad chuig a fan géid sais cadatá is siúl nu tá érán in so tá rud ag an agsúil le feiscint ann ach ar ís brahan sé ar céin lucht féchanna bhfuil tú i géirí freastalir chuin sin so the cás sin tá tú i géirí gur sais rud fáilte atá ann dus na taispeántais so beidir gannéan tú leháin as Gaeilge leháin is as béirle nu Rhaint doing Derek mud an joke as Gaeilge agus sin dénn muid sais a joke eile go gahí mud a sin a bhíú as béirle do ghuií. So tá bailí agsúla lena dhéanamh ach an ceann is dócha gur fear lumsa ná nuair tá nuair omláin as Gaeilge mar a ríis bíonn an sais brahan tú tá rud éigeanna go mánta aing ar fad le chéile fiú má as aontaín muid mar grúpa omláin ar anna chuid rudaí agus daoine difriúla le taithí difriúla. Tá sais atmosfér taú len mar go bhfuil daoine tá an daoine le granna ag mar go si de géirí bheith goire go bhúsa ráis agus beidir nach bíonn si de goire a méidir gur hasasta weithú ach Tá sais atmosfér taúil ann mar tá daine gurí teach le goir agus tá siad sásta gohfuil si dá dhéanamh as Gaeilge mar de aine sa tíir seo bhín sa léirt Gaeilge go léithúil is rá é agus is rá é tá dúláán ag buint leis den mór chuid. So chuann se sin nílas gom just athraonn sé an atmosfér don grúpa darlumsa agus tá sé is rud difriúil sin ná seomra dá theangach. Cé go bhfuil táhachtú go buint le sin agus bín sprucanna eile a gotain sin mai sin. tá sin an samú agus is ó go lábhar fáil me de aon duine atá gíir faoi stuff a Cruthaigh is an méid lasú atá se bh déine fear an eispéiris le cinn tú ghfuil sin iúnt don spruch farige agus beidir go tagann sin ó de coolar margaíochta. Is sin rud atá ann is like ní gá gur bunan gachaile eispéiris agus gur féidir iad a lasú agus is féidir rudí atá beag aníon difriúla dhéanamh ach ag an am céine gur córa bheith líon intentional faoin rudí sin é. So an rud atá ann agus níl mé rannach fiú rudí dá teanga dhéanamh a caiitú bheith cuaramach mise ag tógáil má fáistí le Gaeilge tá béirle ar fud na háte agus tá athrónn rang sa tá Frankie se leirt sa bháilí freisin so tá sé táhachtach domsa go féidirlumm dul go rudí agus a rála stáisúla seach le níl cad béirle alert sa rud seo. Okay, tá rud seo cool ach Gaeilge amháin agus níl éon crispí ag an deire má bhín focail béirle ceircalir. Agus is tá sé díach domsa nuair a héim rudí mar sin agus an sin tá rud le as féirle. Tá mar rudí go raibh mé ar an ólas faoi sin riomh dul seans go racin ar réos agus gnéir tá sé seo las béirle las Gaeilge ach má tú buinte le toid agus nó aon rud mar sin le páistíach go háirithe. Tá sé dachar. Ag an am céine ceapam go mín sais an agla seo uring in éir agus ní lisam go an hagann sé ó like nóire atá go down lastig doing nach féidir le aine dul go aon rud muna digann siad gachar atá siúil. Níl an mion chéine acu i tíortha eile, bhí mis sin mochóní san elvéis ar fá seach blion tá ceir teanga go náisiúnta an sin. So ar gach train cluisian tú rudí ceire teangacha nó ar a leid gáchan le i ngacáit. Agus is minic go rockach mise bhí níl mór an Gearmáise agam bheith mé i Basel rockach mé go rang yoga as Gearmán. Níor hiic mé cad a bhí aráach, bhí mé ábaltan rud a leanúnt, le beidir nach raibh sé cosol ar is do rud ag ra mé a dhéanamh i maiile a clia ach hiic mé bhí mé ceir golóir. So orintanta freisin ceapan níor gá go meicmud aglach faoi sin go háirthe le rudí do fáistí mar hampla. Taken siad anna chud le páistí níl sé mar dheall ar dín scrúdú ar an text ag an á, right? Tá sé mar dheall ar ní lis go mas seo popé déanú rud éireáníochta. Tá siad ag plé leis an rud ar fad agus ní is dólam gur go sé ceir golóir rá le níl éon béirle sa rud seo. Tá fáilte ró teacht agus is sais yes, beidir rud ag an difriúil do ghuioine nachhfuil taithí arthú a bheith in áit ag an go bhfuil siad sánathe i danga nachhfuil céad fan géad ach ní gágur droch rud é sin ach an irid. Anna himú. As inis so bíonn tú ag gobar
lá na kind of cóheachs na garamúla agus gachrad go hidirnáisiúnta. Se. Cén sais túr atá ag daoine ar a cloistean siad go nnéanann tú fuirseoireacht den aige? Well, orintha is maithan rud é bhfuil sé as Gaeilge an is nachtaigh an daoine gachar atá arágam, nó nach féidir le teachtar cad a bhíon sa dhéanamh agam. But no, den mór cuid, I mean, bhí mi sé ag buinteach an buinteach le tréáil agus teagascóireacht agus ag MCáil agus rudí mar sin. So tá nascáin tá sé có gardan státe sa bhétá a bheith is tócha i ggólacht mór. So tegan daoine go bhfuil sa skillanna go féidir a roint idir an dá rud. Ach, yeah, is rud éagsú le agus bíam ag smuoinmh go minic, cad gur chuirdum a dhéanamh mar, ein rud a bhíns arsúla go las mu de obair léithúil is tócha. Rud ag an ghfuil tú passionanta faoi. Glachan sé anna chuid ama agus dom sé réanas bíon mé géirí job maitha dhéanamh dóíon mé géirí praseach dhéanamh de ach an irid. Agus bín sin Jackar a déobh cuasaí ama, so sin an rud is mó a bhíns me se leis a géirí. As inis dom an sin faoi cuasaí ama agus tú brenn de ordóir Cá gáda a bheith! So inis dom ó héobh cuasaí ama, so tá post agus is dóchar Bíonn Louisa post sinseach go maith atá ann kind of mór cólacht technolíochta. Tá páistí cibh páiste? Burt páiste. Agus den bíonn tú denna fuirseoireacht, bíonn tú denna bhán drámaíocht. Bíonn tú imón fachtasaíocht ar bhatha le tuile Gaeilge scolanna agus imón kind of Ferber pobl trí Gaeilge agus gachrad an tuairt sin. Cloisiam daoine arráil am aníéit an sinnéanamh níl dóchan ama gom. But conas gan éana tú. Yes, an Gaeilge is duine Har a bheith hipper gan íomhach mé agus ní bhfuiln sin mar stratéis de aine don mearslánta i gcónaí. But gan bheith goirfir le in áiritá ADHD ar le go hifigiúil agus thug si sin anna chuid míú dumsa ar céin fá go mín rudí ar siúla go an tamar fad mar sin just sais an bailach go bhaimníim. So le tanín si sin lom go rudí ar siúla gom. Ag an am céine an rud a ceirín de sais rilacha tá agam like, Onhfuil an rud seo táhachtach dumsa ar fá éigen, beidir bhfuil sé factas buinte leis an Gaeilge, taíonn sé go mór an bheristáte, Tá mé géirí níos mó cleachta á ag denmh siúd agus eile. Agus an sin cai mé sprochanna a bheith agam, mar mana bhfuil spruch dáta ag eisiir. Ní airón ar maidin just chun jocanna a scríb agus an dacha gúna agus gan fecindir thu go jo. So is tócha má bhfuil simig daoine rudí mar sin a dhéanamh ní mé gur clíisih just té agus déine mar agus tú a dhéanamh na mólis go caiim mé bhéir an státe an caiic scríbhú tú rud aigen. Ach muna bhfuil an sprochdá a sinna go bhín céim fá gan Tá sé dachar bogad ó smaoinemh go gníomh, so is dul an caithí tú daoine eile ná a cumádí sais is tócha agus dro an spruch sin hu. Inis dom, so tá tú taghas Jack a tréimh se de héal le 5 bliana nuas go bhfuil a lán gníomh arsú, dermid. An raibh tú i gcónaí anna gnóthach ach a dtírear so felle? Beidir 3 rang yoga sa lá? Actually, is cuivan lom nor bhí mé mo dhégor fi mé ar an fuirindí smórachta fi mé ar an grúpa rinca gacil a rud agus is cuivan lom bhí ihe céadí nó agus mé síáil agus tá mé just tréith that just caiimid now an bouta siúd an cummórtas cuilin a bhuachant agus an sin bé rudí níos ciúna agus thusí mé ag goire lom féin agus tuis mar cadatá ceirla le cadat mar níl mé riomh chun ahrú bí a gcónaí mar seo. So bhí is a go mó íseo Tánín fáim foiineh ó rudí a dhéanamh, caafar bheith cuairmach faoi sin ag an am céine le caiithú sos a ghlach a Freisin. So Some fáin tú dachar é de scéligant? Just tá sim go mé anna chuid rudí, so is bralam bheith imasáis práta ar an tulog, is bralam sin ach an sin ag an am céine be caiim mé an rud sin a scríbh don rud ar an mórt, so sús lom. So an rud
bín gantanas ama aina gcónaí, agus sin rud in áirí a bí mix muoineh go minic, caiithú saisí síos agus ar ok, siúna rud ar fád tá taispeántais gom an féidir le míte ar fád dhéanamh agus domsa ní féidir idir fád dhéanamh ag an am chéine. So sin an rud, so beidir go néir mé right tá seo go méid dul go dún Éideáin, so sin an rud a bhééis mé díirithe ar an isis tá ní seachtain na Gaeilge agus anna cuid rudí sin caiimé dúil tú le rudaí le bhfuil am gom sinna dhéanamh. So sin an bailach go dhéanamh iirecht spot gur Labhraíomar céile bheith sé just ráit tú cad taispeántais go an isis, like, you know, she grand, like, just work like, but me rash, okay, agus, so luigh tú gur bas an rank den arcéide? Sinné. Luigh chuint Frankie sé, so an rank dó. Agus, cad ceapan sesin faoin stuff ar fád a kind of bhanan leis an aige agus an obair ar fád atá tú déanamh sa spáisio? Yeah, tá ansin na Gaeilge agus tá sé tacaíocht ghfuil mi sé léirt Gaeilge sáile agus tá Frankie se agam, tá sé níos deachar is dólam nuair tá sais chomharghrúpa sa teach, nach bhfuil féidirm sa aon rud rá leis an páistí agus tuigeann sé roinnt dó. So níl sé tá sais é gothraíocht an sin mar níl mo Frankie spuirfa ach leabhar mé agus tuigem catatá ó rá acu le chéile. Ach tá sé thbheith tacaíocht is go bhfuil sé tábhachtach domsa agus tá sé ón rank, so nascéir se fuair sé cúpla lécht margheall ar an dícholíú freisin agus ní hiigeh sé mar gur tháinig sé ó tír a bhín ag denmh cholíach ar fud an dain. So no, tá sé tacaú agus ceapam ach go háirithe nuair a bhecinn sé an cóúidir atá an agus na deisina thugann sé dus na páistí teanga eile leirt ach an nasc leis an ceols na scolanna. Agus fiú dumsa is margheall ar GaelGáirí the bhíoh ran arsúla go agus mé imachóníos na státeinte, but is seo sppraag a ríis mé agus mé ará sin éire agus ó sin tháinig deisina eile agus osí méid scríb seoanna agus tháinig sé siad ar fád ón Gaeilge, like níl doutar be agamsa margheall ar sin. So tá sé tacaúil ach tá sé dachar na páistí a thógáil le trí teangacha agus béirle ar fud na háit. Tá sé dachar, so freigraíonn siad as béirle anna chuid an am mar do churann do mórá ach déir na saidir ar fad nó nádéin trídas nó an sin ní bhééis siad ní raró siad go dó. So sure look, leanan mud leis, but tá clán aige ón Bhritáin i dúsgart na Franca agus de leabhar a cheanmháthair Británis agus níor leabhar siad le na fáistí mar bhí an méid sin nóire ein martanga agus gur sé níos far. Cinál an scéal céine bhí an seo in áit na Freisin. So tá ceapam fecinn sé is slí dó é Freisin fecinn sé nach raibh an nasc sin aige ón achlán agus an teanga Celtach a bhí an achlán mar eir cuasaí sucí nach raibh. Béim chutha ar níor leir tú sin le de fáisiú ní airó go maithlós is saoil, so is seo sin an twist a chur mé le seo an deis doing sinna cheartú. And cos tá sin an simú cos bhí tú rá am ribh gur bas an bretan bheog do a sinna bháthair? Yeah, má bháthair an bretan bheog. Do bháthair gur bas an bretan bheog dé. Agus gur tháinig siad san ó tradiisiún de leabhart na Bretainise? Yeah, so drastal sí, so a chean bháthair bhí Bretainise eici, and sin níor mór an Bretainise ag mo chean bháthair mar bhí si seolta ar scóil le linn an daracó go daine is sasanna agus rudí mar sin ach ceol si afháistí féin sa mó bháthair chuig an sais kind of Gael scóil atá acu, so rinne siad a dachas ar fád trí Bretainise. Agus is tóchan nuair a tháinig mó bham géir bhí le Gaeilge scola is tócha ag maiad san í GaelGáirí a bhíon ach ní aon aige i gcuine an Gaeilge. Seolach chuig an níonra muid an sin agus bhí an táing go raibh ceann anna gar doing agus sin. Tá sé anna himúil is ní banna seo go dú leis an ábhar, but páistí a fásaníos a grílóir carhaile clia leis an Británis an Bretainise an Gaeilge snite fitte a sláir a sin. Tá anna chuid deisna. Agus Frankie agus is dócha éile an tanga eile freisin, agus fiúna nascanna idir, le an focail seomra agus seombra, bhí me gcóí le féidir na nascanna ar seo ar fád ach, man ladas óige tá tríomhlíad éis orintanta fecha méin or bhí mar fádig tuair teachtó ag deiread le teangacha agsúla agus deiread bhí seo apar as Gaeilge agus finn sé fecinn turmach. Which just túair sostom lá Jackar gom sa crash now with a stopagí lever quid changacha, but sure
Look, tá sé go maith agóra fáil. Tá sé béise go bra, tá sé go maith. Agus, so inis dom le GaelGáirí, so luigh tú an sin go bhfuil agus is dócha bit ar níl sé nasca go dtíocht le GaelGáirí ach sa spás chéine. Bhí tú tagart a dún Éideáin sin tá tú gulbh seola dul ha? Yeah, bhí seo agam fringe maiile clia an blin sicata agus is seo dá theanga go bhíann, Dopamine Girl, so tá sin ag dul go dún Éideáin inis. Agus bé roiint Gaeilge, tá mé chun roiint Gaeilge ágá le. Seans go méid gur cúpla rudí ahrú sa script mar, tá mé Tá sé cinnte go méid mé caiilant na €1,000 ar éó ag dul go dún Éideáin, so mas féidirlumm sin a laidú beagáín, but bé GaelGáin cinnte. Anhá, agus tá sin le ceann na rudí a ceapam beidir tá chun cín le leheadí ní capús an chalín ciúnas. Go dtigan daoine inis, bhfuil má tá rud sáhá, tá sé sáhá, agus ba tóir. Tu nó agus gur teachtarach anna cuachtach sin de daoine tá crothú. Like ní gá a go háir leis an technolíocht inis agus féidir sur titling íanamh sin ar fad. Like ní gá gur sríonaí an tanga. No, cinnte agus níos mó ná sin fiú nuair bhí misigh scríb an script sin an aimime bhí agam ná nóir chaile aine amach ar rudí tábhachtach a munar a Gaeilge acu. Ach dus na daoine go raibh Gaeilge acu fuair siad sais an na breisiolalas agus breisjokenas a bhí sé nós go réach tú ar an like director's commentary ag deire an DVD má cuimhna ag aine ar DVDs. So bhí annach go daoine tháinig chuig na seo na beidir like trug a fangéid an lucht fécin a ní éan ag a bhí an tú daoine idirnáisiúnta imáile ó cléir ó sim agus an ábhar nó daoine bhfuil aithne sa orthú is siomhanna agsúla. Agus hiig siad an seo, seans go raibh siad beagáín caiilte a gur nóméid nó go ach hiig siad cad a bhí ar siúil agus ceap mé gur sé sin simú mar móidirí mar bhí aglar an faoi sin agus bhí daoine rálam náding le fire eile an Gaeilge ná be tú ábalta níos nó airgad a ghéanamh as seo ach díal an seo sin amach ag an Fringe Festival bhú sé dúis first fortnight díal sé amach an sin so gach le run a bhí aging bhí sé umlán díalta amach an dorló sé sin inú néad an fecamid but agus an rud dá theanga agus níormhfuin mé an Gaeilge. Agus inis tá rud simú luúta go an sin agus tú a ferbert ein cinál rud, right? So hagar tú de daoine timpealart a túr cóla dit. Yeah. Rá na ban an Gaeilge nó déim pe rud agus sin rud a Harlíonn ar tá tú tos nó aon rud, ba daoine timpealart a rá ná déon sin, smaoinmh seafódach. Conas go naibríonn tusa amach cé eisiolalas gur chóirde bheith géiste feis. Sin an ceist. Brahan sé is tócha. Ar an géadal sí is féidir leat rála daoine nachhfuil an eisiolalas wet sin an céad rud, right? A ceapan orintanta ceapan daoine, hey, éist, bhí smaoinmh is féidir leat ní gáid ghlacha leis. Caiid tú bheith níl mis a riomh céad fan géad cinnte faoi aon rud. So daoine ar leh mé umlan cinnte seo an físe bhí agam like tá mé delighted dit ní mar sin a bhím se bí me go sin daf bhainte ná well actually cad beidir. So ceapan go tú 8 fan géad cinnte faoin fís. Domsa sé go má bheith oscailte le tuairimí gwine eile. Mar hampla an stúartá agam don seo agus mé gobar lehí a ríseir seo nua dá theangach. Agus tá sí an Gearmán, níl Gaeilge ar bitheici. So denna mis astruúáin díar na PC Gaeilge go dtéigeann si ach denan si mé is stúra tríd na PC Gaeilge agus an sais cadrih atá aguain orintanta ní bhíon an tuairim céine aguain faoi chunas gur córadí a dhéanamh. So glacham tá ord bheas agam marthaí, so glacham leis an smaoinmh atá eici ach má mis a fós ag seasamh an fód sin dumsa sin anhfuil nó tá mé rilí cinnte faoi seo. Agus má glacham leis is sais bailbar nó actually sin so is stolam gaiith bheith oscailte de smaointí daoine eile ach ag an am céine munar iad atá a dhéanamh like nátóir mór an iirdeir. Má higann tú tá daoine anhá bheith sí ar an taobh rá ní anan mar sinna bhfuil níarna tú aon rud so ní aná mar sinna mar ní aonthá. An conas gur féidir so cloisian tú daoine a rá go bhfuil beagáín den cultúr sin in éan de daoine a rá agus is dócha bíon sean so go deire mis le conas go chormid chuí ceart an aige. Is ní gá gur was áit le canim mar sin déach sin a bheith árá mar seo deire mis le conas go chormid croir an aige. But then just
Níl siad like na daoine dereach sin like níl siad cosúil leatsa amach I géirí and stuff sin a chur I gníomh. Yeah, an rud a dhéann lo like orintanta agus muna bhfuil mé munar lá fáinne go dá agus like sin smaoine bhíonach siúr rá leatna cad a dhéanaí tú mar eile sin. Agus like current brew arasher who like Beidir John na rá leat. Déine agus an sin As conas gur féidir an cultúr gníomh sin a freisin as tú? Well, bí mis sé gobar leanna chuid Americanic, so seansgur cairig se sin lumsa, mar is dólam is rud sais éan, okay? An rud a ahraigh dumsa, so tá mis sé dahad a hain blina dí sin is. Bhí mis sé a gcónaí a géirí sais show na rud éigen a chur ar siúl I fringe, agus cap mé gur mé rochean. Chosí mé le GaelGáirí, agus an sin sais well, that's sure. My GaeilGáirí lum an seo agus buine man sult that sure buine mé trílas agus cé go bhfuil níos lú ama a go manis ná mar a bhí mo fihidí. Níl mé cho bortha faoi cad a ceapan daoine eile fum. So agus orintanta bíam dínar an féinrá le tú fós rochean céim fat tú dul leis an clown umlán go dún éidir ar fad le cad atá cear leat mar gcuine like bí géir cé maní se normála go gut cos le gacéine eile I don't know té agus fáinníos mó botox nó ruigen céim fá go se seo agat mar spruch ach tá sé agam mar spruch agus is dólam orintanta chun bakering féin fi rudí mar go mín aglir rá like cad má bhín daoine a ggóir fum nó cad mna bhfuil sé go bach chun beidir nach méid daoine a ggóir beidir méid daoine feic an term a ceapa go bhfuil an cuma seoir am nu an cuma seo she loves herself like tá sé seoir fadí dul rá agus just níl an méid cinna ama agam a bheith buórtha an gapan daoine rudí sin agus le well beidir go gapan siad é but tá is gom gohfuil fá go mé a géirí é so raibh beagán paralysis a gist agus tú níos óige mother le kind of an féin áras agus cad yeah, well just near go bhí post bhí saoil bra agam céim fá agus bhí méid an í baní ceol agus bhí rudí a dhéanamh agam ach ní lista gom cad thorla rud éigen agus mé ní sinna ag an ís cheap mé óhfuil sin é ná tú créitnaach ní dólam go se sin fear agus ach go háirithe má bhfuil tú mar bhil de phobal éigen agus braham sé ar an Gaeilge mar is pobal áirithe í sin bíon daoine taú bíon daoine a géirí ceirú leat mar go bhfuil sais an higher level spruch seo agan ar fad go bhfuil muid a géirí Gaeilge a leirt nu Herbert cuma bhfuil muid umláin difriúil I annacuid bailí agus so dumsa ní lista go an dóirleach sé seo dá mar rud ag ar thusí méid déanamh ground as béirle agus mé a coní I Bristol nu rud ag ní dólam go meic an aistir chéine nu an méid rudí buinte just no ní lista gom just but is dólam ní mé gírá like just cred Kate fan Gade an it féin agus din an vision board ní dólam go sin réalaach in éair ach caiithí bheith cinnte go leor bhfuil tú a géirí triail a bhaintas rud éigen. Ní gá an brú a chuirt go éis go híntaach nó ach just triail a bhaintas an céad céim den físe tá agat. So tá seo simú le géisteach leit cos tá chuid diet a rá just tosnic. Yeah. Nach ar brew and then tá chuid eile rá bíoh sprochanna agus bíoh siad solar. Yeah, ach na spruchan ní gád an spruch bheith tá tú chun de fusta ágáil agus seo dhéanamh beidir an spruch ná bhuailm sa triail a bhaint as ground a dhéanamh ar státe imlína sin an spruch. So mín tú cinlín dá néirthan le cadí de sprochan a bhaid seo go ceann 3 séhí bheith siad a gut ach dá néirthan cadí de sprochan a bhaid seo go ceann demlíon deir Derek mé déan a bheith éon rud ein rud a bhéir gom ein rud a bhéir ach sin tá daoine eile nach fáimlín mar sin tanín plán har a bheith díreach le agus san obair fáim an asseolas seo an tamar fad like no Louisa caiitú an post a fiocha agus rá sin an post a bheith swim a chuig bíon agus bíar amrála duine ag an ceanara or de ceanara so ní fáimlín mar sin like ní mé riomh mar sin is féidir mé seo a lína dit tá mar rud ag dhéana sé sin sonnaú but like no ní aibríonn se sin dumsa Téiste gom na rudí a hanílumm tanín sin bheith fólam rudí nua agus an sin credum freisin má dhéanaan tú tagan rudí ón céad céim so toirleí rudí nu tuí deisian na chugat nach raibh tú ábal a fiú smuoineh fuú ag an tús so dumsa thusig mé
thosaí mé le GaelGáirí inis tá cóide denta agam trí sin ag daoine nach aithne agam marthú ag an am inis bíonn muid ag taiste le chéile bhí muid mé Freisin seach na sicáte amíonnta go gcuin bí mar an státe for mé deisina show na telefíe a dhéanamh as sin thug se sin an féin bhainín dom show a scríb ní bheith an ábalta an thuras sin a laga amach gomún mar sin so dumsa is le gachar a Éideáin le a dhéanamh dearn tú ok agus sin dentó gom cad gur bhla a dhéanamh inis agus beidir deir tú no sinna gohan nu mé gurí heile dhéanamh bhain mé trí las sin é nu beidir go tugann si sin sppraige do smuoine bheile. Agus dá mar rud é leis sin ar fad arolalas a go inis. Dá mar rud é gur raibh machine ama ann agus bhí tú an leabhart leis an duine sin a bhí ar an tola agus smuoine faoi díospóir Gaeilge. Me tú rá just déine mar i dhéanaí tú é nó an meach éon multi chun ahrú agat. Nílas nó bím generalta is díirithe ar cad atá roam mar ceapam an taí ar fád a aon tú pe rud atá ann is cum a céin taí é ag sin a chruthóidh an duine tá onad so tá sé I don't know níl an amagam a gaithí bheith smuoineh siar agus bí mór an saoigh do rud ag an nearna mé seo agus mé fi trí an meic saoil umlán difriúil agam inis ach tá mé sunna golóir le héil so sin an céad rud is tócha ach freisin ní dólam go meic agus ní é féin bhainín an focail céine just agus ní hé gur cumlum go thomlan but Jennifer Ferbertert mar gwine so ní list tá sé roiachar an compráid sin a dhéanamh agus an nuna sin a dhéanamh agus orintanta bí mix mé agus fós tuairlín sé me nó tú roichean chuisteachar an ruid ní féad le go dúnéad an le a chléin agus bhí mé sin dúirt mé rud céine lom agus mé tro a bhlína díos gur mé roichean tosnú ar improv comedy agus mé nu Eric agus sin cenas na rudí fear ghearna mé a héil agus níos mé goir capú gur tú roichean ag trocha so be méid smuoineh an rud cean again deplína so sais tugam sais pep talk bíon don féin tá rud sin faoi ís an a himimiúil bulann tú le daoine agus beidir ghfuil si 8 nó 23 nó 27 agus bíonn ar nuair tá mé trocha tá mé connex ar nuair tá mé 5 tus aró mé níos dá riire faoi exí anmh nó ó tá bringlóid seo gom bhhalóm Jim Long Gaeilge oscailteach tá mé chuna dhéanamh nuair tá mé tro 5 ní mar sin Éideáin an saoil. No agus tá déine. Agus tá an sé saoil hybrid friúil ó mar a bhí bhí mis se óg mór chuid de daoine fuirseoirí post ní rééis siad ag léim tart go cólachtaí agsúla bhí sais post agat goir mar garam agat agus mo hisismóí bheith hí garam acu agus sin sais na postanna a bhí acu be roiint mion ahre don saoil so ní dólam cuasaí ama agus ís freisin fiú leis na man socialt a tugann sin anna chuid deisina do bhhaoine do gaci fihanú tro a blina ní ra duine ag an gra 8 blina 10 díos ábalta an sais lucht leanúna sin a dhéanamh gan orid tacaíocht ó stáisiún telefíe nu agus níor thug siad do gcuine go mar sin é mar gur ceapsiad go éis siad roóg so ní dólam ghfuil ís cótáhachtach mar bhach is tócha sa gáisí arághfuil tú roóg nó roichean mar tá sin níos measca inis is tócha ach go háirithe dearhann mis go háirithe de bhaná atá ceappa ó bíon daoine gafa le páistí ag gafa le anna chuid rudaí agus leisrá ó ní éan sin a dhéanamh ag níl sé riomhró dhéanach agus ní héige méid tú go mééis sin agat mar garamach is cuma faoi sin ach béidir go tugann sé foioineh dit agus go tugann sé taí dit agus tanmh agsúil ite de héil. Agus aber a cean duna rudaí a fáim simúla leabhart le anna chuid daoine simúla mar chuid an sreapócréaltaí seo is an cinlín codarsnacht garime ar bhealach a bhíon ann so an kind of mion sin le go fágamid an Gaeilge níos fearna mar bhórmod é cá mé bheith ag obair go thomlan trí Gaeilge agus den tá daoine eile agus tá siad a denmh rudí omlan difriúil bíoh sé pléile cuasaí cánach nó go bar cuasaí technolíochta ach go bhfuil siad is dócha denmh a lán obair ar son kind of
is dócha a seasan lena cuid luchanna les mu den kind of nígadí a cuig. Cén cóir le bheith go de duine muhin sin atá féhéin fé dóblin díos atárá, well, bhallom a bheith mar management consultant nu bhallom dul ag obair a ggóir eagraíocht Gaeilge. An rudaí ná agus deirm seo gan like díhasú a dhéanamh ar ach níl na cinní cótábhacht agus mar a ceapan muid ag an ama. Right, so, it's cuibalm sa cinní dhéanamh mar sin an dhéanaí mé seo nu an rock méid obair le NGO cad dhéanaí mé. Is an rud is tábhachttaí an na scéalan atá agat. Détá dul agus bheith the management consultant agus tríomhlí níos déanaí dul ag obair món eagraíocht atá díortha ar an Gaeilge agus na scéalan ar fád go bhórtú an sin nach meid siad sin Harbheith úsáideach. Agus tú ag dul ará lé leis an Gaeilge. Nú détárá, what mé dul dír go seach agus mé géirí bheith ag fólam san eagraíocht sin. So, domsa an rud is tábhachttaí ghfuil is ag daoine cadíd na rudí atá tábhachtach ditse mar luchanna agus mar skillanna gur bhá leat a urbert nú mar buanna atá agat. Rais de roiint daoine rá níl mé láidir ag an rud seo sa bhálum dul agus taithí áil an seo nó furbert a dhéanamh. Ach an meon eile ná, well, má tú anmhaig an rud seo. Té isteach an céad fan géad agus bé tú ábalta sin a ahíal le taithí cénát gosáis ein ahrathe garama a dhéanaan tú is tócha. Sin an sais a meon a bhín agams ar máil is a go is tanín sin bheith pléile daoine. Tanín obair lom a bhín agsúil go léithúil. Obair a bhín seansa go bheith ag pléile daoine ó coolraí agsú, le péród é. Anna chuid postanna héin isteach an sin agus is féidir bé mu ag obair like sure céin or bhé mu ag fáil an pension like 8 ó faoin am seo. So tá seansa go cúpla saoil garamúla a bheith agat. Ach, seachas rudí a bhfuil tú really díortha isteach ar cáilíochtaí speisialta. An cóir le bheith agams ar daoine ag smuoinnig ar na rudí atá tábhachtach dite agus más féidir leat rud ag an áil nó saoil a agrú a thugann sin dit. Seans nach bhain tú gach rud san áit céine ach an picture omláin má dhéann tú right tá Gaeilge gom tá mé gobar le daoine braham go bhfuil rudí tábhacht freisin like tá mé ábalta a céasa íoch like níl sé có inspiráideach ach tá sé sin tábhachtach freisin do ghaoine tá mé garda McLean is féidir am taisteal pe rudí iad. Agus an sin de réir a héan tú ará, an spruch ná beidir go bhaithá an stuff sin ar fád an áháin. But muna Éideáin leat is féidir leat é a cruthú sais mar mír marí. Yeah, anna himmel. So den duine tá a sí muhin sin rá bhallum sa mo chuid dhéanamh bhallum mún éireach de hógan tar taucí na Gaeilge, but ní list go an mission cinna duine bhíon a cruthú stuff trí Gaeilge. Cén sais cóir a bheith go Leir le den ag an eile atá rééis sé dhéanamh mis se landlasta leir le aine GaelGáirí chora. Mar bhí ceap mis sin, ceap mé bhfuil níl mo gramadach mac golóir tá canúnt bailile á clír rilí ar cuadúm sa bheith ar státe leis na daoine seo le Gaeilge áling agus mar sin de agus an sin ó éigen just dúirt mé sure no like just anyway. So ceapan go mííon bín gach géine á féin ceisiú agus ní drochrodééis sin de aine bhfuil céad fan géid faoin bhuiine mar sinna go a denmh improv trí bhéir le nu áireach rutar áhain má canúnt. No ná an canúnt just bhí aglar nar aistúir mé ba aistúirí gan obair a bhí an tú ar fád. So bhí si dáháid an aistúach. Ní chuirlaigh sé sin groisií coínta go an improv. Go nachmecht tú consciúsach faoi de canúnt éarnach nu áireach a fecht tú consciúsach faoi de canúnt blá líoch. Céad fan géid. Cé fá sin me tú. Mar is dólam, níl blas na Gaelteachta orm agus bhreath mé sin go háirín ar níos agus le níl mé gurí cafanús ar aine sa Gaelteacht ach turisnas na Gaelteacht agus bheith mé gurí Gaeilge leir agus freigrach daoine as spéirla mé ach sais na rudí sin bhí bhreath mise go háirthe go rah ní rah tú mach golóir nó sais bhí sé go deas cad a bhí ar siúla goings na cáthracha ach ní fear Gaeil a bhí anat. Ach arís, ní dólam ghfuil se sin fear agus tá anna chud fine se go manis le rá ní hé sin a ceapan daoine, ní hé sin an taithí atá agam ach fan an rudí leat, agus go háirim go raibh mé th leir a fá tamil fád a freisin. So is dócha
tá rudí mar sin na gacéine marhéil ar anna chuid rudí. So is tó go móbal tú rá leat féin, you know, an ceiste chuinnar an féin denim éirecht inis ar inionad a rá céim fá go meic mise ábalta sin dhéanamh. Ná bhfuil céim fá nach meic mise ábalta dhéanamh. Ag mó na daoine sin ábalta dhéanamh céim fá nach meic mise. Cad bhfuil có difriúil fumsa agus actually dearnta well no sure you know buine mé trí las agus tá tacaíocht ann sin an rud bíon daoine le Gaeilge a géirí go Éideáin le daoine eile atá géirí rudí anamh trí Gaeilge so tá bhád níos mó tacaíocht ann agus sin ceacht amháin atá agam sa fiú agus you know na seoan na dá cheangach like an page and of ceartú ar an Gaeilge dom mar bhí agla ar an foin like cairíonn daoine leat mar go si de géirí go Éideáin leat mar go bhfuil muid ar fád a géirí saoil a chruthú trí Gaeilge. So ná bíoh agla airt ceiste chu ar dúí ar dhaoine nó cabhra éar nó dulagur caí le duine éigen agus feici tú go mín gacéine áirasach faoi rudí ach go bhfuil cóúd ar ann chun ceirú leat ará bhfuil yeah, go an céim fannach níon haid. Tá teachta seo I dro ceann scríbe gach is fácha. Go on. Ibar hain, Tá mé 5 milliún a go amárach le chahabh ar taucí na Gaeilge. Conas go chahabh tú okay. Agus mé leirt mar dhéalar bailíoch lia. Chruthaighn cinál Gael counter I lár na carach áit amach tíocht as Gaeilge ar fáil áisina le gacéile rud a dhéanaan daoine sa cathair a dhéanamh tríomh Gaeilge go mbeadh únadí ann le you know, ar nós san 100 míle fáilte rangan na Gaeilge do heifig you know, gur deis a gacéine teacht agus rudí anamh trí Gaeilge gan éon focail Gaeilge in éachar agus do dhaoine a bhfuil like, you know, á leirt go léithúil go mbeadh mud ábalta freastal ar sais gacníd an phobal sin san orad cathair sin an nuair de cahan air go mbeadh tú ábalta dul agus dinéire ithe trí Gaeilge dul agus show ground nó rud éigen you know, cilgurm aon rud trí Gaeilge ar fad dhéanamh I lár na cathair sin a cahan air. Agus tá písa ebre idir láb go chun sin a bhaint amach. Tá seo an spáncán. Hashtag plug. So, yeah. But you know ní dólam gur fís I réalaíoch é sin nuair ecan tú tá denta mé ferriiste agus I Cardiff like Maldini ábal a rudí mar seo a bhaint amach faoin riocht aontaithe come on for cuair go mbeadh muid ábal seo a dhéanamh an seo in air agus ceapam go bhfuil you know go bhfuil tá éileh ann dó tá argóntí acnamíochta le é a dhéanamh freisin ní amháin I déobh le cuimhnú antanga agus í a chur an cín agus is tá ní gá go meic brabúsa dhéanamh you know, mar an tain spruch ach an airad ach tá ceapan bhfuil cás acnamíochta le dhéanamh de seo freisin nuair smaoiníonn tú ar an sim atá ag daoine actranig leis an Gaeilge freisin so yeah. Anna bha agus sean go beagán on de freigar na ceiste sin I dolasteach sa ceann déarnach go beidir déanaid siimplú beagéir. Tá méid duine a sí am muhin sin a rá just ba bhreail am rud a dhéanamh. Ach níl is a gom céird. Níl smuoin a bh gom. Smuoinín dín amantí faoi fiontraíocht sin go banan sé go dlú le forbert smuoinmh. Tá chuna chu daoine ní banan an éonar. Anna chu duine fiontrathe is cáúla ar down actually dámara gur hochil tú isteach go mion sa rud thosaigh siad é le burt eile. Sin é agus dog tríd acu. Bhí tríd acu, bhí smaoine bhíh duine bháin, rópáil siad burt cara isteach, den bhí tríd acu an dan duine duna cáda agus dúirt siad woohoo. Do you know, so níl actually faoint an smaoine bhagóí táhachtach. Ach dá méach duine a sí muhin sin a géisteach rá just ba bhrealam rud a dhéanamh. Cén rud amháin gur bíomh an leta eáil I do ceantar rátúil a hebhróch do héal go mór. Nach bhfuil tus a riomh géirí a crothú ach ba bhreaile am rud gur crothaigh den eile. Sin an 5 náúir til a smuointí go mí láma go ná gur trumps novella. Na rudí a haín lumsa I mó cheantar ná ní gá go meic na rudí faoin Gaeilge is do go náhéal atá in Gaeilge. So más sin dul go reformer Pilates as Gaeilge mar hampla. You know, na rudí síimsíocht a bhín ar siúla go min éachar ar énos just a sin dhéanamh as Gaeilge.
ní gád am orintanta ceapan chuann daoine breúir chu féin mar luú tú an sin go gahííon smuoine bheith umlan uair nach go siúí feice ach dúirt cara lumsa gur fiontraí é ón túlan agus anna chuid gnóna Cruthaigh aige ar éirí go hána bháthlo. Dúirt sé a gcónaí siúd níos fear bheith mar an dara duine isteach sa bharige. Mar fecinn tú cad ar oibriig, cad ná oibriig, cadíd na buanna tá acu agus cadíd na rudí nachhfuil a dhéanamh go maith acu agus cópaíd agus déanaí níos fear é. So má smaoininn tú mar sin, bhulann de aine le cadíd na rudí a dhéanann tú go léithúil agus cén chuig go bhéad mu sin dhéanamh as Gaeilge. Ní gá go meic gachrod umláán le nua splóideach mai. Tá rud sin anna himú le luigh tú an sin léithúil. An cean an rudí a fecham sé daoine a déanamh is bíonn siad a smaoine faoi na rudí a dhéanann siad. Agus den cruthaíonn siad rudí atá cosúil lo trí gaige ach níl sé smaoine faoi na rudí go dhéanann siad go léithúil. And then bíonn sé rábhfuil just cén fánach chun mé leabhar gaige ach uair sa bhí. Sin é. Cos cruthaigh tú rudí dhéanann tú go mísú. Go dtírecha. Now tá rud down, like obviously mar luú tú le GaelGáirí, like níl tú ar an státe gach ihe agus is minic go sreaban pobl as rudí a cruthú ar bheann neamharmáilte ach I rainn cásanna dá riire daoine taispeántais an sin ceann rudí aber má chuann tú gnóir bun trí gaige má tú leabhar gaige gach lá. Má chuann tú papa Gaelteacht ar bhán uair sa bhí. Leir tú uair sa bhí. Seans go mbeidh tú leabhar gaige uair sa bhí. Now seans má dearann tú an eispeiris agus taonn tú isteach agus dearann tú okay tá de géirí go go spragam an cóú ar go háú chun bheith ag cruthaigh cardas trí gaige so má hagann tú isteach éine ihe eile le duine a bhúil tú le nocht agus dearann sibh leis an duine taobhhir an bear jo sibh lascanna fifth an gate like seans gur féidir an eispeiris a dhearra but it's a bheith ag smaoine bheith an level sin like rating on 5 atá a gut. You need to problem set before you problem solve or bhealach. Yeah. I mean, go háir rudí beaga ar nós, bailile clé le Gaeilge tanna leabhrán beaga acu le conas cup an caí or do Gaeilge agus bhí cúplacin agam ó rodile agus thug méid seach go dtí mó café áitiúil mar le an có I maiile lí a thucht. Mar déanann gacin I iirecht Gaeilge leir lumsa agus má fáistíonn sin agus cuairdum a bhaca an scóil leirm se as Gaeilge le agus leanan siad mé mar go ceapan siad gur Labhraíomar mé. So dairn si go manúir tá le cuaiggur páistí le bailú ná ag mis scradíir thu as Gaeilge. Ach déanann siad iirecht sláán aráling agus cup an caí agus mar sin de agus sin na rudí a dhéanann difric domsa agus Freisin mar mhór mar tá é géirí go bheici mo fáistí ní rud scola agus rud aisteach a dhéanann dohaí atá an seo. Agus credum go láidir an seo is gach ile or go mín tú ag leirt Gaeilge sa phobal ar an shráid gur gníomh sin ar son antanga mar níl is a gut cé ghfuil Gaeilge acu. So tagan daoine go minic cóga mar bím go minic taobh muid an café seo agus dearann siad thula mé chuir tú ag leirt Gaeilge agus bhfuil mé le daoine eile nach raibh is go gur Gaeilge acu sa cheantar mar gur thula siad mé ag leirt lepáisí mar lepáisí bíonn tú ag leirt le an tamar fad ag tuairteach tá rás nó ná trasig go bhór pe é. But is cótha é sin do ghuioine tá Gaeilge gutsa agus cruthíonn se sin sais pobl beag agus níos mó cóúidir so is cén chuig go féidirling na sais córán a beagana sin a Herbert agus go féidir le daoine é anna. Like má daoine ábalta dul go café agus croissant ará. Si ábalta cup an caí le a tholará. Tá si de leir Frankís agus iad ag ordú rud leis an caí céim fan nach féad muid mion ahra mar sinna dhéanamh mar is dólam gur stelt Gaeilge isteach go léithúil. So is dóch an rud atá mé clostáil an seo ná go caihamid kind of pastry nu a haise gan a cuma le anam Gaeilge a bháin. Le cabáiste beidir the agus just gur anam Gaeilge a bháin a bheith éir agus sin ba daoine a géirí an cabáiste sant. An cabáiste sant. Sin é, great. Well sin fiontar bra now go gin seo so just caiim mu CEO a cheappa agus right in. But Cuireann Louisa. Fáilte out.